Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin testimoni ya tentang khasiat daripada brown cap. Alhamdulillah dalam waktu 2 hari brown cap telah berhasil sebagai perantara penyembuhan batuk saya plus sesak napas yang membuat saya sangat was-was ya, batuk plus sesak napas. Ketika saya minum brown cap, alhamdulillah saya batuk itu keluar dahak bergumpal-gumpal. Ya, dahak bergumpal-gumpal, dan dalam waktu 2 hari sesak napas hilang, batuk saya hilang, dan sampai saat ini saya masih meminum brown cap sebagai ya jaga-jaga aja ya, jaga-jaga aja. Demikian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.